Russia sticks to a table, but Ukraine does not have an ear to hear. I demand Putin, a battle stop and the negotiations reopening. I stopped the battle promptly, and Russian President Putin requested the Ukrainian Zelensky administration to sit down in the seat of negotiations on 30th. Jointly. In contrast, President Zelensky files for the NATO participation without having an ear to hear really, and President Putin loses her position, and the next president may talk. It is such a reaction. The NATO side cannot issue any comment basically. As for the condition that the trouble spot cannot join is because the Ukrainian camp which held an emergency meeting on yesterday's September 30th. It is not possible for the ceasefire that I can say me anymore if I do not ceasefire when I can ceasefire. While I negotiate as Russia, including having time to send a soldier to mobilize into a front, I have already noticed a thing no longer nonsense for business. I conquer Kiev, that is a progress purpose, and make puppet government, and was not able to obtain the Ukrainian whole, but take the area that is an original hotspot in Russia politically. If an Ukrainian side accepts it afterward, you may make closing a bargain. The repulsion from the country is strong too, and in the situation Putin administration itself is threatened in a mobilization order. War end will be desirable for Russia before winter comes. Face each other, and NATO joins Ukraine from EU participation. And of European countries joined it, and let's want to remove pressure from Russia. However, it is sensed movement of the NATO participation, and Russia invades it. I was astonished why the poor Russian soldier lived a so good life at the lodgings of the Ukrainian police. It is the words of a soldier done that I participate in war without a pastime from the Russian poor area by the poverty. Ukraine was realizing a Western rich living. Seeing from Russia, I can never permit it. The country which was a Russian part is taken in once in the West. I would feel it with betrayal. However, there is already it under the influence of the United States of America, even if Ukraine is not affected by Russia. The Western military-industrial complex. So I will look at the Ukrainian state a little. A battle was performed all the time in the area that Russia annexed by force, this time since it was annexed the Crimea by military power in 2014. With a name to save a Russian there, Russia moves and starts. I aim at Kiev for some reason. I conquered the capital and wanted to do the Ukrainian whole for a short term in the Russia territory if things go well. However, it had the European and American Western cooperation too and was blocked. Stand up the Ukrainian nation, and follow the mother country. The morale of the Ukrainian soldier is finished. However, the town becomes a heap of debris if war is prolonged. The battlefield even as for when in Ukraine is because the mass media drains the picture into the world repeatedly. It was used by the military-industrial complex. Each world national war expenditure grows big drastically. The Ukrainian nation encounters heavy damage from Russian soldier and Ukrainian soldier, As a result, prices rose all over the world. A rise in price of the energy lets you do so and the value of everything rises. It is put up. So it will be a correct answer to hear the voice of the Ukrainian nation. The Ukrainian nation who was rolled up in an aggressive war to a Russian soldier mobilized by force. The answer is led naturally if I hear the voice of the nation, not a voice of President Putin and Zelensky. What does the Ukrainian nation say? What kind of voice does the Russian nation raise? How do the Slavic people feel it? I want please you to regard the voice as important. The policy in defiance of the voice of the nation fails sometime soon. Is business important? Or is the life of the nation important? Do not you lose sight of an original purpose? Then I leave in this today. ロシアはテーブルにつくが、ウクライナは聞く耳持たない。プーチン氏、戦闘停止と交渉再開求める。ロシアのプーチン大統領は30日、ウクライナのゼレンスキー政権に対し、直ちに戦闘を停止し、
交渉の席に着くよう求めた。これに対してゼレンスキー大統領は、全く聞く耳を持たずに、NATO 加盟の手続きをしたり、プーチン大統領が失脚して、次の大統領なら話をしてもよい。そんな反応です。基本的に NATO 側は、何のコメントを発せない。紛争地域は加盟できない条件だからです。昨日の9月30日に、緊急会議を開いたウクライナ陣営、私が言えることは、停戦できるときに、停戦しなければ、もう停戦もできない。ロシアとしては、交渉している間に、動員する兵士を前線に送り込む時間ができることも含めて、もうビジネスとしては、これ以上は意味がないことに気がついています。侵攻目的であるキエフを落として、傀儡政権を作り、ウクライナ全体を手に入れることができなかったのですが、本来の紛争地帯である地域を政治的にロシアへ取り込んでいます。あとは、ウクライナ側がそれを認めれば、手打ちにしてもよい。動員令で国内からの反発も強く、このままではプーチン政権そのものが脅かされます。冬が来たる前に、戦争終結がロシアにとっては望ましいのでしょう。対してウクライナは EU 加盟から NATO 加盟して、ヨーロッパ諸国の仲間入りをして、ロシアからの圧力を排除したかったのでしょう。しかし、NATO 加盟の動きを察知されて、ロシアが侵略、貧しいロシア兵は、ウクライナ警察の宿舎で、なんでそんなに良い暮らしをしているのか、驚愕していました。ロシアの貧しい区域から、その貧しさから戦争に参加することを余儀なくされた兵士の言葉です。ウクライナは西側の豊かな暮らしを実現しつつあった。ロシアから見れば、それがどうしても許せない。かつてはロシアの一部だった国が、西側に取り込まれる。それを裏切りと感じたのでしょう。しかし、ウクライナはロシアの影響を受けないとしても、すでにアメリカ合衆国の影響下にもあります。西側の軍産複合体なので、少しウクライナの状態を見ていきましょう。2014年にクリミア半島を武力で併合されてから、今回、ロシアが無理やり併合した区域では戦闘がずっと行われていました。そこでのロシア人を救う名目で、ロシアが侵攻開始、なぜかキエフを目指します。あわよくば、首都を落として短期でウクライナ全体をロシア領にしたかった。しかし、それは欧米西側の協力もあって、阻まれました。ウクライナ国民よ立ち上がれ。祖国を守れ。ウクライナの兵士の士気が上がります。しかし、戦争が長引けば、町は瓦礫の山と化します。なぜならば、戦場はいつだってウクライナだからです。マスメディアは繰り返し、その映像を世界に流します。軍産複合体に利用されました。世界の各国家の軍事費は飛躍的に大きくなります。ロシアの兵士とウクライナの兵士、それからウクライナの国民が大きな被害に遭います。その結果、世界中で物価が上がりました。エネルギーの値上がりが、そうさせて、あらゆるものの値も上げられているのです。なので、ここはウクライナの国民の声を聞くのが正解なのでしょう。無理やり、動員されるロシア兵士に、侵略戦争に巻き込まれたウクライナ国民、プーチン大統領やゼレンスキー大統領の声ではなくて、国民の声を聞けば、おのずと答えは導かれるのです。ウクライナの国民は何と言っていますか？ロシアの国民はどのような声を上げていますか？スラブの民はどう感じていますか？その声をどうか大事にしてもらいたい。国民の声を無視した政策はいずれ失敗します。ビジネスが大事ですか？それとも国民の命が大事ですか？本来の目的を見失ってはいませんか？それでは本日はこれで失礼いたします。